Chukiholang kang apar degru mahawaralong kalitang sabita pen Anisha Banghinia Phan apran karmudari sumar arta kijumajok Jorhat Juvenile Detention Center alongsi police atum bidamlo. Chukihola Police Station angkang apar degru mahawar Lukhiram rong phararong along kidam tang pai chiklo niphaing ko rener keparni kalitang subita hanse pi artaningkan crazy pen Anisha ingtipi artaningkan sirkep jirpi pi Banghinia tum degru malang roelong o kachuri damahut Banghinia Phanta apranar mutet. Apran karmut veka bang phan kenep long le dera joine karbiang long angkang pi rathur paksi bangso puta kache song paduponlo halapu police sai khetum ta do desang sekiri ka khuru ka sai kedeng paduponlo lapusona porahut police atum hadak rong sivet ari sumaratum phan karjupater to sai kedeng ahut inut arta kang dup nikan crate truck ari sumara bang kachepa jok je phan ke kat ka chong hu jok police atum ka honthe paduponsi bangso ri sumar mohor pachithang ponlo Laso birta ke long pen kedam tang chitini phaing ko retrocar ni case a dilaya rupi chunbang waisong terang pen case a Bukajan Regional Committee nubin rong pia tum chelangsi dilai long bang sori sumaru phan theglong loksi nepche aphitu case a sa hemalong malom so ponsi uthop dilai police station along podairam ko kedam tang chiti chiklo taring ko truck ada por phai ke por hut kedam tang Apa daikrum koilamati along amuso damhan apan karmodiat pahut apan karmodiat abang phan nilitum de la kesia ropi pen kinya donolok abang galekano jai patumi apor ada profile ke apor hut nilitum phan jirpongong pen isi overphone pen asan se conversation dolo pendere phi de la hawarna sinang nang angke kat pusi arjulong pen Nili tong sekot pen, ni thang kong tolong pen nang dun si. Jalai secondary adung dong khang ko area long si alang phan to bara kum long nili. Khang dun check lo, na dun check lo pen da phi nili nilvet pu pen aposi Bukajan Regional Committee sarnobin rong pi alang phan nili contact over phone pen contact si alang phan hang lo. Pen da phi nili tum gado bi chingki chithan pen da phi nitum dilai thana long. Osi sarong pen chiki tan pen chingki chitan pen si nilitum ya de la kese la pen Bukajan Regional Committee sarong pitung pen alam tumare dem hai hunu Nilitum apherang ke pen halapu Bukajan SDPO Jonda Saphan lam rihing pen karja hutna ke thana tengke labang sori sophan aprang pen lu ka honte seta menola bangke chekok detlo atheni litum karjupater toka hutsi labang hinia phanta bang sori sumar inut vetsi kapathi pusi ame thangang hopen chekubir pon Subita pen Anisha Phan kapathia the bangsori sumara bang kache kubir thu atengke Subita hanse pia phan cholang remja phansi kabor ipadolo bonta kiun edera jok apran armut detlo labang so bang arpum kapatuji kabor iahut Anisha ing tipia bang ke thegdun long long jok alang phanta pathilo bangsori sumar artaningkan crate truck wet lang joksi Juvenile Detention Center Jorhat alongsi bidam lobuta SDPO John Das na pachini dum Dilai pen bijoy rong pi karbiang long life